Teman-teman, ada apa nih depan aku nih? Wah, ternyata ada Abang None. Wah, ganteng banget, teman-teman. Waduh, dia memakai baju merah, teman-teman. Wow, mau malam mingguan kali ya. Ah, seru sekali, teman-teman nih. Abang ondel-ondel, apa tuh yang ditenteng itu, teman-teman? Wah, ternyata banyak sekali ondel-ondel anak, teman-teman. Wah, ternyata ondel-ondelnya ini ada berapa tuh, Bang Ondel? Waduh, ternyata ada satu, ada dua, ada tiga, ada empat, ada lima, teman-teman. Wah, seru sekali, teman-teman ini. Wow, banyak sekali ya. Wah, rupanya si ondel-ondel ini artinya senang sekali, teman-teman tuh. Ih, bisa goyang-goyang tuh. Aduh, seru sekali. Weh, Abang Ondel. Waduh, ternyata si Abang Ondel ini kehilangan induknya. Ah, ternyata emaknya. Waduh, emak ondel-ondel lagi dicari nih sama bapaknya, teman-teman. Wah, kemana nih? Dia nyarinya di semak-semak. Emang apaan, teman-teman ya? Dicari semak-semak seperti nyari sayuran. Seru sekali, teman-teman nih. Waduh, kita kehilangan nih, teman-teman nih. Teman-teman, ternyata ini anak emaknya ondel-ondel. Waduh, seru banget, teman-teman. Waduh, warnanya biru, teman-teman. Ih, rupanya emaknya ondel-ondel mencari anaknya. Wah, kemana ya anaknya ya? Waduh, kagak ada dicariin. Waduh, kepalanya sampai pusing tujuh keliling, teman-teman. Wow, rambutnya juga acak-acakan itu. Hei, Pok. Waduh, Mpok kehilangan siapa nih, Pok? Anaknya kemana, Pok? Waduh, kagak tahu, teman-teman. Ternyata dia kehilangan anaknya, teman-teman. Waduh. Coba kita bantu, teman-teman. Kemana tuh si ondel-ondel lakinya kagak ada. Wah, bener itu. Waduh, cakep sekali, teman-teman. Waduh, si ondel-ondel rupanya bawa anak. Waduh, ditenteng-tenteng begitu, teman-teman. Wah, kemana nih, teman-teman nih? Si ondel-ondel sampai kepusingan, teman-teman. Wah, ini dia tuh rupanya anaknya ada di bawah, teman-teman. Tuh, po ondel-ondel. Waduh, sampai lupa. Nih kalian rupanya ngelepasin anak, nanti jadi nangis anaknya nih. Waduh, seru sekali, teman-teman. Lah, kok gitu ya? Si po ondel-ondel tuh nggak mau ngakuin anaknya tuh. Waduh, si bapaknya ternyata masih mau gendong anaknya. Ih, kagak mau tuh. Dia tuh si po ondel-ondel. Wah, sampai mau lari tuh ya. Kok lari ke sana, teman-teman? Waduh, seru sekali, teman-teman. Ya, kagak mau jikrak-jikrakan dia, teman-teman. Woi, waduh. Po ondel-ondel nggak mau ngakuin anaknya, teman-teman. Waduh, gimana nih, teman-teman? Sampai jatuh, teman-teman. Aduh, waduh, tuh kan kita lihat kan, teman-teman. Waduh, si Oleng, teman-teman. Ondel-ondel ini. Wah, pusingan kepalanya dia. Aduh, wah, waduh, ya, lu ondel-ondel. Aduh, ya. Tuh kan, aku bilang juga apa, teman-teman? Si po ondel-ondel ini sampai jatuh tuh. Waduh, ditolongin tuh sama lakinya tuh. Waduh, kasihan po. Anaknya sampai ketinggalan di mana tuh anaknya tuh? Waduh. Teman-teman, coba kita cariin di mana tuh anaknya si ondel-ondel dia, teman-teman. Wah, ternyata tidak ada. Aduh, seru sekali, teman-teman. Oke, teman-teman, sampai di sini dulu ya perjumpaan kita ya.